Je to ďalší diel série Nemecky s Jetym. Som v poslednej lekcii v kapitole Základy 2. Sie sind Kinder. Vy ste deti. Das ist ein Mann. To je nejaký muž. Sie sind Männer. Oni sú muži. Das ist ein Mensch. To je nejaký človek. Tam to trochu tichšie, nepáči sa. Sie sind Frauen. Nepáčil sa mi ten zvuk, takže ešte raz. Sie sind Frauen. Oni sú ženy. Wir sind Jungen. My sme chlapci. Vy ste deti. Ihr seid Kinder. Oni sú dievčatá. Sie sind Mädchen. Ste chlapci. Oni sú chlapci. Sie sind Jungen. On je človek. Ist ein Mensch. A posledné. Ste dievčatá. Ihr seid Mädchen. Ihr seid Mädchen. Perfektne.